Nećeš nas snimat, daj me. Pa tako najlepši stoljevo. Ma nemoj, hvala na kompliment. Ima svega, od kifle do svega. Vidi, svega imamo. Aj, ovoga treba doći. Znam da tu pričam. Čemu mi to komodno šili? Jeszcze ustawię. Daj to sramotu snimati. Ja sam gladen. Ja isto. A gdje su vam kobasice i špek? Nema poruka se ne donače na pogled. Ajde, već njega naći. Daj, snimaš li? Ne kupujem ja samo. Bijelo pitanje, kinder već. Ko je? Ali nemoj da sad. Bijelo pitanje. Čekaj. Ne, pa slikat mu. Kupujemo sami od sebe, kako bi sve kupila u slobodu pojela doma. Je pa bumolno. Ali baš je se potiš. Imate kondisi ili? Ma imate. I želim vam dobrodošlicu na još jednom obilježavanju Dana kruha i zahvalnosti za plodove zemlje. Molimo vas da pogledate program koji smo za vas pripremili. Za početak će nam se pridružiti polaznici dječjeg vrtića Zvončić. Pozdravite ih velikim pljeskom. Koja je to pusti? Nekaj kriga. Nekakva sklopkanja je otišla. Cijelu vrpu. Tako. Evo sam dijel na jednu daljinu i da ima sve. Tako. Kaj, bom približavao pomalo. Pa nisu tako lijepi. Mogu ti. Stonzalina, tako da ostavljaju da je pojdi si sedem.
A ja puna vitamina. Pekmez ću vam dati. A ja maštam darivati. Sve hoću zdrava hrana, ješće vola svakog dana, a da ono bolje zvije, sunce mu se s neba smije. Vanaf vanilla vanaf pohodilo. Što je ono što se zbiva, zemlji oblak sunce skriva. I šta će pasti s neba, jednoj zemlji vode treba. Ne žudite s moje kući, kišu slaku više neću, žicom glasno svog poveću voću cveću. Nebe me je prezopršo, sunce je opet došlo. Baš imam sreće. Jedno je seno ispalo ispred. Molim te Koko, u vreću me vrati. Ali zašto? Željela bi znati. Ja sam zrno malo sitno, a za cijeli svijet sam bitno. Ah, što misliš? Zbilja strašno. Od mene će mlinar napraviti prašno. Od prašna kruh se peći, a kruh jedu svi po redu. Od Engleza
su gole grane. A na svakoj goloj grani prazni ptičji apartmani, vjeverica oko duplja, kestenje za zimu skuplja. Kad listopad knjige lista, razvedri se zablista i razdragan tijesto pravi, s nama blagdan dan kruha slavi. Kruhovi, rošići, slanci, naše dragi znanci, već ranim jutrom iz svih pekarnica šalju nam osmijehe tople, sa svojih rumenih lica. Mirisima nas pozivaju, dođite, požurite, a zatim radosni u školu odjurite. Kruh moje bake. Dok starinski štednjak plamene jezike plazi, moja baka željevitim dlanovima krušno tijesto miluje i mazi. Tijesto buja i raste, postaje sve veće, ali nikamo iz tijele pobjeći neće. Užarena petnica spremna već čeka da kruh primi u zagrljaj sve vrući, jer uskoro će djed stići gladan s polja kući. Kruh najviše uživa dok sjedi u krušnoj peći, tad je rumeno zrećek i postaje sve veći. I na kraju biva mirisnije stučak, dok obitelj za stol sjeda i sprema se ručak. Na počasno mjesto kruh se smjesti, evo topao sam, ukusan i sladan, možete me jesti. Pjevački zbor naše škole će nam otpjevati pjesmu Bog nam je stvoril zemljicu. To ti snimati. Da, ne znam, to.